sej olo. আবার দেখা হবে। Bekkunore te ecche mui toma idu aro ekko nuo video loi elung. Te tumi do hobor po ama Chakma Entertain YouTube channelot aro ekko short film jukkol soler, te bej din trailer an edo, te mui toma idu ekkan siddigol guri hojoli gorim olode tumi bekkune Chakma Entertain YouTube channelore subscribe guri dine bolabol do. Te ami finally amar shooting spot ot lungeye ami, jiyot nahi amar location mui already hoyong amar Thandasora gurine, te amar ikko first scene no arambo oi jeyegoi. Bajebo. Shooting gotte gotte orano niyo boro bangani kululuk gurinei suninei herongi beji bo borop bile hedo te bekkune milinei borop helong. Te borop hade hade mane ekkena rest guritte aide. Ubarot gorome gorome bej shooting goranar karone amar handuri ma ecche eno barede aide, ekkore mane jore bane pocche goi de aide. Te hissu no obo, ikkini je gom age bile te motamuti daru hei ai thik thak oye ikkini. Te senotte ekka heyegan durbol par hinette te ecche ama loge somar budi no bare giti aide. Te ei muiyo borop hangor, bekkune milinei borop hebong. Borop hei te amar shooting start obode aro. Te ibot do mui already tumi mui dallonge herongi bei te reels banatte ekka somar pindi. Paslami ai manuchunore entertain guribette aide. Te tumi sini mane jempai tare bad comment no goccho. Te ole manuchunore entertain guribar sob somoi mane entertain guribar nange thaide aide. Te tumi tare bad comment no goccho. Tumi pagol nahi ere sere gurinei comment no goccho. Be ajana do ekkan mane art do sen de. Aje palle mane seno dokken bile upogar ni honne ai. Te amar ei arokku mane scene start oi jeyegoi ikkini de. Te ekkena rest guri te ama loge aro join degede ole Rakhi di de. Te Rakhi di te ama loge ecche tar mane shooting agede ai taiyo ama loge. Te Ana sorgomala bon, mui se gel tel di no jano. Amane ole sigonottun duri se den sadona guri ecche manuj. Se gel tel den amore ekkere Bhogobane no degok. रुको जरा, सबर करो। Jomo mu, eine mogoda mu, gile mu, bide mu, mogoda mu. Yeni, jomo mu. Tamma ek para mile no delo de. Dun mari nilo de. Mogoda mu. O jonom mole tui ekkere ama guai de ugur bo ecchu. Na guys, video banade banade photo tudonne tara dijone. Ui, ui, aro lajar. Shooting-ot ele malen skirt-o pini pai, frock-o uri pai, nighty-o uri pai, pinuno pini pai, bek guri pai. Ei, hekke dego so. Hi hoide, o ducche muni bap, hi hoide? Ai hi du manuj uno laga, jono no laga, ugun honna sade. So guys, ecchette edur song, ami aro mane next ekdin gurile amar shooting ses obo, te bek hoyek jone do duro duri tuno agon, te sette mane ei last scene-o loi lai ami ar shooting no guribong, te ecche puro dinno bo ami ei goranot mane bhat helong, ami pura shooting gurilong ei goranot, te bek hana dana sej oya shooting goranar poredi ami ikkini last mane iyot oi mane sej guribonge ai de. Te tomattun hidikke lage mo video gun hamakkai gurinei ekkena comment gurinei janiyo. Ar tumi Hiri Miri film o sebatte hottoman excited ago siyano comment gurinei janiyo. Tata, bye bye. Ecche te shooting sej olo. আবার দেখা হবে, guys. Gom pele malen hamakkai like, comment, share guri do, subscribe guri do, Chakma Entertain channel-ore bekkune support goccho. Comment goccho hi lage tomar? Gome thakko. Mane shooting obe pare, ai. Mok lagile yo beba. Ei mile, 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 mile bo de, sibi. Tata, bye bye. Milegune judi nek lagile yo beba. Mui aong, firi aong mui. Vacancy hali, vacancy available. Bor bagan olai mu, hole obo. Tata.